Itsimtsimtse mubikivyo onya muyorora kuyarangwa mango murabasani. Nemani ko munuki none mani. Baraje, wariki. Murenje nutanzuri akabuzi ndagusabye usubiri woye. Mviriza ndakubwire kuva kera sinzi kuravyumva mwana wanje bamwe bavuga ngo ugwanku rwanabukwe n'umukazana. None ni wowe bitanguye. Reka je mama sigenda yaza. Bire kingene ndayaza. Reka ndabiza. Reka je mama sigenda yaza. Bire kingene ndayaza. Reka ndabiza. Bireke mama reka. Hakurukuza kuzana bya bicu. Reka ndabizane. Reka ndabiza. Hakurukanya ngo uza kuzana bya bicu. Birekesha goreti aragwaye. Ego Mama. Mubabarira mugiye. Biga mwana ko twayaze byinshi nkaba nibagiye kukubaza amakuru yo mu rugo bimeze gute na nyoko bukwe ga mwananje. nukuri hema nta mpinduka kujya nyene bikubwiye ni kujya nyene kiretse yuko ahubwo biguma byiyongera bikomeza kuba bibi ku minsi igenda. None ga mwana aho umugabo yobabizi uba warabimubwiye cyangwa bigira bibona ano cire hasi ngundayimubwiye yonyica mabuku urumva yorara nturije amazi ashusha bwa bundi wabivuga umugabo atazi n'ivyo ari byo nta na kimwe azi n'ivyo akora byose aho wumva ngo kunkubita kubwira iki abikora umugabo wanje adahari. Mwana wanje sinari narakubwiye we kugira ugende kubakwa hataragera ivyo vyose ayo mabwa yose bayagukorera ukayicarako ugahora niwigere wicare ku mugabo ngo bimubwiye. Mviriza mama je sinagiye gutandukanya umugabo wanje hamwe na nyina uko nabasanze bazoguma kujya nyene je nyimba zokwica kihambira nta kundi je sinagiye ngo njyanisha umuryango. Erega wewe n'umugabo ni wewe muri ubumwe umugabo wawe si umwe na nyoko uriko na nyoko bukwe umugabo wawe muri umwe utegerezwa kubimubwira nawe tukamenya ica bivugako. None wumva ko nariko ndategura kuja kwa nyoko bukwe ngo tuvugane wumva nzoja kumubwira n'umugabo atazi n'ivyo ari byo. Reka mumbona jewe umviriza rero mwana wanje ndaguhanura ugende utekereze utabivuganisha utabivugana inzigo wicare ku mugabo wawe vyose ubimubwira idonido rijya niterabwoba bakubwiye ngo bazokuniga nta uzokuniga ubimwiganire
atani ikintu na kimwe usimvye ico utazokora no kubabeshera. Oya mano ivyo ndavyumva. Aha je ubona nzogenda nkabimwiganira. None nkuko ushavura iceri mufata akagenda agashwanira nyina. Je nzobaho kwandi nzobaho gute? Ega burya hajya nsigarana na mabukwe umwanya munini. None rero erega mwana ni wagenda kubimubwira n'umuntu w'umugabo warazi ingingo ashobora gufata. Arazi ingingo ashobora gufata. None mbehoho ntushobora kuraba mbega kuraba giza hoho erega ijisho rigukunda niritagukunda uraribona. Umugabo wawe ubona kuraba gute? Je ntango yanda mubona. Aho rero mwana wanje ugenda umwicarike uraba umwanya mwiza muba muri mu biyago bimeze neza mutariko muratongana. Umwiganira ido nido ingene vyatanguye naho bigeze. Hanyuma jewe nzoheza menye ico nkora mugabo narumvise umugabo wawe nawe ijyagona. None gahima hamwe no bimubwira ugasanga ndabajyanishije na nyina. Aha je wenzoca mbuwande nzobuwande. Uhisemwo rero yuko wewe ivyo uzobibamwo ubuzima bwawe bwose. Nukuri kw'Imana. Nta kundi wewe no kugira genda wemere rero uguba kuko ko wumva udakeneye kubibwira umugabo wawe. Genda wihangane, genda wubakire kuri ivyo bitutsi vya nyoko bukwe, ugende wubakire kuri izo nkoni za nyoko bukwe, abandi bakubitwa n'abagabo wowe ukubitwe na nyoko bukwe. Emera rero ugenda ubibwira. Nawe uri kurambwira uko wibuka yuko igito gitabwe wawe. Noneho je sindi n'igito. Mabukwe niwe mubi. Nuko rero nagende ko ari nyoko bukwe mubi azotabwa iwabo nawe utabwe ku mugabo wawe. Nanumerekeze. Ningo ndaguherekeza ndakugeza imbere. Cyo nicinda kwa rota. Ariho nuzurite kizuba. Izuba niribi nk'uwumva imbeho akazuba nyene ni kabi. Rero ko ngaho izuba rigiye yashikira. Sinuca mu nzu kubera. Uko nyene ninjira mu nzu. Muyo ni mwinshi aho wari udufaranga nshaka kujana kwa muganga. Ko ndabona warenze. Amafaranga gasha. Uzokira. Ejo wapi ntabwo ukire Jonathan. Nibaza ngo ni ibintu bisanzwe none. Naje ndumva ko umuriro ko ari mwinshi. Kandi umuriro ni mubi umubiri. Umuriro uratuma n'amaraso ahera. Kama amaraso. Uratse. Ejo mu gatondo. Zotsinduke. Uramurire ihangane. Zotsinduke kwa Jamali. Uramundabire ko hari urabika dukopesha udufaranga. Nzogenda. Mbega niho wawe naca ivuga. Mama nturavugana nturabonana n'icyo ntatashika njyama. Njyaye usanga yanazindutse kera. Mbaya atari agatoki gahari yo kwikora ko n'ubundi nawe nyene nta kigenda ndabona umengo naco bivuga ko. Oya sawa ejo nzoca ntsindukira numvirize ico ngira. Ntabwo kwivuza. Hari n'ubukene na kare aho umuntu agwayeho. Ndagufasha. Ibintu bigerageza ariko ndazi bizohera.
Nzohera. Ngwara. Fasha guhaguruka ujya mu nzu. Uje mu nzu. Shani hanje n'icyagara kandi umva agwaye cyandondera undi amusubirira. Yego turabyumva ariko turagusabye. Duhaye utwo duhera namutware kwa muganga. Hama mu nyuma tuzoraba ingene tubigenza. None we uri kunsaba amahera. Nabidiga yasanze andabira shani aragwaye. None je mpagarika akazi kubera bidiga. Urumva shani yanje hagarara kubera bidiga. Oya ivyo ndiko ndavyumva. Ako je nashaka mudufashisha udufaranga nyimba hari utwoba wari umusigaranye. Nta mahera mfise je bidiga mperuka kumuhemba. Namuhemvye amahera yose. Nta namahera tandamufitiye. None wumva ayo mahera no yatanga je mpagarike ishani yanje kubera bidiga. Ahubwo ngoma nangaje undi mukozi kugira ishani yanje bandanye. Ariko basi urana udufaranga ndamutware kwa muganga araremye cyane. Ivyo bagurana amahera byo uvyikuremo ntikibaho ico. Ndakwinginze Ntikibaho ivyo kunyinginga jewe mfite ibindi bingoye kandi amahera anje ntakora ishaniye gusa. Kandi sinshobora kuguha amahera ngo uze kuvuza umuntu agwaye kugira nanje ivyo anje bihagarara. Ivyo bintu ndavyumva ariko turakwinginze. Oya araremye. bidiga sinshobora kumuguzana shante yiwanje ntigikunda. Namutabazi ngo. Bereza wa mugore. Wa mugore urazi ko ryamenda kubonye ngaha. Ndavyumvise nyewe kuduhagarara. Basha. Ariko ntabwo leta y'inyuma. Mvuze mbamejeje. Ndakwinginze nukuri. Mvuze nti sohoka. Yo muntu. Nukuri ko imana umugabo wanje niyo. Kandi nkamagana umukozi agusohora nabi. Umugabo wawe nawe je ntamahenda mafitiye. Kiretse akazi nyakabandanya nzoma amahera. Tuzobikora. Ndagufukamiye. Oya ntibikunda. Ndagusevye nukuri. Nakubwiye madame. Nukuri ndakwinginze. Nakubwiye sohoke mu rugo rwanje. Ego ndagenda ariko ndakwinginze. Sohoka rero ugende sabyonega. Ndakwinginze nukuri. Mumviriza. Ndagusavye. Nakubwiye tindekura. Ndakuri. Hari dende ndabafitiye. Oya ntande n'udufitiye ariko ukorera Imana. Oya ntibikunda. Nawe tumusibo turakwinginze. Uza ndekura. Kakarigara kiwacu wakabonye man none wagaciye ko wabonye nyene bakononye man ikayitira man nawe wabibonye man man wononye sasa rero cyambona umengo nozera guhamagare twivuganirire ngaha nyene twiposhinze ngaha sibyo none ngoma ana gasoro nzi kuri shumi yanje man ibara wabo bakubwire man ujya muti we wankoreye kwa nuze kwa goreti na mere yaratotse peti reka uwe bisigara ibintu by'ibisanga makuru rero ubu kagoreti ni problemist yo cyo ni cyongereza rero yo ni problemist
no bamaze imisi batumvikana na meya urakoze ibisaba wonyine ntabiteranyije na mere bagatumye ibijumbu rero akabesha ati ngo giragere ndabizana rero ahantu ndi shetani cyangwa ndamubesha mere wamutumye ibijumbu cyangwa kwiryamira n'urugapo yabitaye kumbe injira rutaye afure cyangwa narumwereka mere ashaka suka kwa mazi rero kumvira akaguho ega nurisungura gusa we na shetani je ni shetani sinira kumva ikigongwe kandi ngati akademu mugana n'akagira ibi burya kababaye oya mani navyo kumvira ikigongwe mani ubundi wo ko none ko katumvane gashaka kumuziraha n'umugabo wiwe je nangabona ibintu je bimbabaje je bimbuziraha nibyo bintu nanga mu buzima bya mbere cyangwa umengo bidiga mani umengo shaka kuzana mani ibintu byo kwiyemera ko yamaze kubona umengo yarongoye yibonywe na n'ubwanwa arazana rengaho ibazire nishamwe shanje nezo kwakorera umuti wewe kademe ye frappe na gaye ya mbere yani yona yakwemeye ajya biko bira we ahubwo wendo kugura n'icupa ntugira ingorane wendo kugura umusuba sivyo kandi umaze bisangurira umusuba wewe oya mandega amahera mani biragoye uranga wene bitoki wene no miso nyine kugira vyere man kugira vyere ni ngorane ana bitoki sigaye bigoye kugira tubidandaze mero nyine nawe yarankaguye bonyene yaragukaguye ndamutsaje amera gusa kugira twaye mu mogi wacu usesha wacuza kundondera muhira ushurasarije oya amanagi wanyu bafatana nabi abone sina urakubwira ati uze muhira ukambura je nuzurenda kuvuga ibintu vyinshi reka kunyuze vinyu kigero candira ubwo bafasha uburi kurabibutsa bijya n'ibintu by'umogi imana wone uzo ko gubidiga wadufasha agiye hago yo mutwe gubidiga tuzuce turubomora no kuri turugire mumyi tuzokironderera umunsi umwe tugitabire turugire mumyi tuzorutabira mugaje je sinzoboneka kugira baguvyo cyabisa nyasherere je ngende rero carunyice ego kwe Mugabo baby inyatimba mani tugisha muri kisibe Fiona twere man kwanza ni story wana ndio uyu niwe James papa Fijan swando abaza muhira na kugiko afisirani umva rero vie mani twe tusanzwe dukora music rero je ni niga yanje twari tuje kuraba ko twogusaba sponsor tuje muri studio mva dufite imiziki myinshi dufite imiziki maze gusohora n'ubwo mbanira ama concert sivyo none vye twumva dutera ama concert kandi tuzokwinjiza amahera menshi urashobora kuguruza n'akabare ukacuma amagaje nagakwita concert ukanga abantu benshi nakugirira ama promotion udu publicité hose nakugirira amahera soka cyukusa kandi mwana wawe aratwemera man cyutware bende abarangenga aha amani dusanzwe tuhazi nuzi ko umukire abazwi cyane nkajya mera yawe yo kwishantiye yose nk'ubu yazanye ngagenda ngayakoramo music noca mvuma hama kana ukacurunga amera menshi uca wunguka kandi sungu baby nisengura ikeneye muri clip man ego man aka gasenge ucukaniza nagabita muri clip hamwe niyo buti ya urana ko yombera nyene nageze kuri stage hajya mwe ujya mwe murafise ndero vye twege mani twe turafise indero kandi kwiye kandi turabasani bazwi twe turabasitaye ubwire ahubwo nsanze muziranye n'umwana wanje cyo man nige mungu ntukomenya n'ikijuju kiwere kishinga ngo kukirondera umuhungu wanje ni kirofa ya n'ikijuju tonge aza kure music izimbwa mu rugo rwanje kama mihibi hanze reka je ibyo hanze je ntabasa ni ngiye mu rugo rwanje reka je obi reka nyanga rero mutazisohoka kuroga ho umura ni boga shaka gafata hanze afite hanze zimbwa mu rugo rwanje kuko muri byo muza gukora mu byo kwigisha mutanira mu rugo
ibintu mbonye nyabaki kwanza tucheke kwanza nicha nikireba ndatangaye ani ndumiwe tangaje n'icyumiwe kubera ahubwo sino gutangana n'amaramanya mu bisanzwe je sindagutahura gushika ubu utangajwe n'iki none we kwera ibidiga ubona gukunda kwera cane gose hewe ibintu mbonye bidiga kwagira ibintu mbonye bidiga kwagira ahantu haraho ibintu kagira hewe sinzi ko ari na bidiga kagira ibiki umuntu avuze ibintu atekanye ibikorwa mubona umengo ayikora ah urasubiriye ugisubira uduteranye ugira uduteranye je n'umugabo wanje umbizi nakubwiye wabwo tugende ndakwereka ibidiga ibyarimwo ataravayo cyane mbere sinzi ko ari na bidiga tugende ndamukubise ijisho amatwi gukora mosozi ingo tugende nyereke mise n'ubwoba ndakura na mosozi